Pamiarsa, pamargin program vaksinasi olih pemerintah sane mapikanti kasarengin makudang-kudang baga sayan katincapang. Ring tengahing kasus COVID-19 sane ngagengang, program vaksinasi polih panyanggra becik miwah semangat saking krama, sakadi sane mamargi ring Banjar Gerenceng, Denpasar, antuk setata anutin prokes. Kadi asapuniki semangat tur kasumekenan krama antuk nglaksanayang vaksinasi tahap kaping kalih nganggen vaksin AstraZeneca sane magenah ring Banjar Gerenceng, Denpasar. Sakadi kauningin, kantos mangkin, kasus COVID-19 durung nyihnayang penedunan. Program vaksinasi taler sayan rajeg kalaksanayang ngawit panta desa kantos banjar. Nanging pamarginnyane ring lapangan kantun tegep nganutin protokol kesehatan, taler kaselehin olih petugas minakadi pecalang. Saya bersyukur, banyak yang bisa dilayani di Banjar Gerenceng, 300-an lebih. Ya, vaksin pertama 300-an, tentu sekarang juga seperti itu. Nggih. Banyak antusiasnya, semangat, semangat, senang. Saya berterima kasih pada pemerintah, terutama Pemecutan Kaja dan Puskesmas Denpasar Barat 2 sudah memberikan apa yang menjadi hak warga kami. Kaaptiang sasampun ngamolihang vaksinasi, krama nenten ngluputang protokol kesehatan ring serahinanipun. Asapunika taler, krama mangda nganutin pawarah pemerintah sajeroning nampenin kahanan COVID-19. Juliana, Bali TV.